Ní dócha go bhfuil puinn Gael nach bhfuil trácht cloiste agus cur amach acu ar na hainmneacha a bhaineann le 4 chúinne na páirce so, Ardán Ó hÓgáin, Ardán Ó Cíosóig, Ardán Daimhín thíos, agus gan dabht Cnoc 16 taobh thiar den ionad so. Agus ins na hainmneacha san tá cuid de scéal agus dán na háite seo, cuid de scéal agus dán Chumann Lúthchleas Gael, agus cuid de scéal na tíre féin á dh'ínsint. Jamie, táimid ar ár sáimhín só anso istigh i bPáirc an Chrócaigh agus is cuma cén treo a fhéachann tú, siar nó soir, tá macallaí na staire agus na hainmneacha le clos anso. Tá, a Dhara, agus beidh lorg na staire is dóichí ar an áit seo go deo. Is dóichí táimid ar Ardán Uí Ógáin anseo anois agus tá an t-ardán seo an-stairiúil agus tá sé an-bhainteach le stair Chumann Lúthchleas Gael mar ainmníodh é théis Mhícheáil Uí Ógáin, a maraíodh anseo go tragóideach ar Dhomhnach na Fola ar an aonú lá fichead de mhí na Samhna 1920. Agus beidh an lá sin, is dóichí, i stair an Chumainn go deo. Athraíodh an áit seo an lá sin agus an gaol a bhí ag Cumann Lúthchleas Gael leis. Roimhe sin staid imeartha a bhí ann ach ón lá sin ar aghaidh bhí i bhfad níos mó i gceist le Páirc an Chrócaigh. Bhí cluiche dúshlánach anseo an lá sin, bhí Tiobraid Árann in aghaidh Átha Cliath. Ach go gairid théis tús an chluiche tháinig fórsaí na Breataine isteach agus thosaigh siad ag scaoileadh urchar just thimpeall na háite agus maraíodh Mícheál Ó hÓgáin, an t-aon imreoir a maraíodh an lá sin, maraíodh é thall ansin in aice leis an chnoic. Thiar sa chúinne, in aice leis an gcnoc, fé mar a deireann tú, agus 100 bliain ina dhiaidh sin, sa bhliain 2020, bhí ócáid chomórtha ann agus bhí an ócáid sin ana-thábhachtach do Chumann Lúthchleas Gael féin, d'aitheantas na heagraíochta ann féin, thall sa chúinne ansan in aice le Cnoc 16. Go díreach, a Dhara, 100 bliain ina dhiaidh sin, bhí ócáid an-stairiúil agus an-tábhachtach ann, just ag cuimhniú ar na daoine sin uilig a maraíodh agus tráthúil go leor, bhí siad an-ghar don áit a maraíodh Mícheál Ó hÓgáin. Fé scáth Chnoc 16, agus Cnoc 16, sin ainm eile atá istigh san áit seo, agus arís, b'fhéidir miotas áirithe ag baint leis an ainm sin, Cnoc 16, 1916 agus a leithéid sin. Bhféadfá é sin a mhíniú dhom? Tá, dar ndóigh, a Dhara, agus tá, tá miotas ann ceart go leor, agus scéal deas é gur, gur tógadh é sin ar smionagar Éirí Amach 1916. Scéal álainn é, ach ar an drochuair, faraor géar, níl sé fíor ná cruinn. Tugadh thart ar 1915, bhí Raonaithe Chonnacht nó The Connacht Rangers, bhí siad troid sa gCéad Chogadh Domhanda in Gallipoli agus bhí siad ar Chnoc 60, ní Cnoc 16 anois ach Cnoc 60. Socraíodh Cnoc 60 nó Hill 60 a thabhairt ar an gcnoc sin atá os a gcomhair amach agus mhair sé sin ann go dtí roinnt blianta ina dhiaidh, go dtí gur tháinig Dan McCarthy isteach a bhí mór i gCumann Lúthchleas Gael ag an am. Agus bhí go leor cainte ar siúl ag an am sin gur cineál comóradh a bhí ann ar rud nár bhain go díreach le hÉirinn, gur cogadh de chuid tíortha eile a bhí i gceist. Yeah, so socraíodh an t-am sin Cnoc 16 a thabhairt air agus go mbeadh an 16, go mbainfeadh sé sin, is dóichí, le comóradh Éireannach agus comóradh ar shaoirse na hÉireann, is dóichí. Níor cheil Cumann Lúthchleas Gael mar sin, mar eagraíocht, riamh an aitheantas san a bhí acu, an ceangal a bhí acu le náisiúnachas. Agus arís, bhí an ré sin tábhachtach, 1916 agus ina dhiaidh, do bhunú idéil Chumann Lúthchleas Gael, is dócha, d'fhéadfá a rá. Riamh anall, bhí an Cíosógach ag iarraidh go mbeadh béim ar chúrsaí cultúrtha, béim ar chúrsaí Gaeilge, ar na cluichí Gaelacha, ach chuaigh an tír tríd go leor tréimhsí stairiúla, ag Cogadh na Saoirse, Cogadh na gCarad agus go leor eile, ach riamh anall bhí an cineál, an ceangal sin le féiniúlacht na hÉireann agus féiniúlacht na nGael, bhí sé i gcónaí ag croílár an chumainn. Agus ní haon iontas mar sin go mbeadh pearsain mhóra de chuid Chumann Lúthchleas Gael, imreoirí, riarthóirí, sáite i ngluaiseachtaí eile chomh maith. Go díreach, agus i 1916 nuair a ghéill na reibiliúnaithe is dóichí, Tháinig siad amach agus cuireadh go Frongoch iad, gan triail, dar ndóigh, agus so chuile dhuine a bhí bainteach, is dóichí, leis an gcogadh sin, Éirí Amach 1916, cuireadh go Frongoch iad sa Bhreatain Bheag, áit, campa a bhí ann do na daoine uilig a tógadh. Bhí go leor imreoirí, is dóichí, idir-chontae, feictear dhom go raibh suas le deichniúr nó mar sin a d'imir le Ciarraí ag pointe amháin nó pointe eile agus go leor a d'imir le leithéidí Lú, mar shampla. Ní dócha go dtaibhseofaí go deo dhuit é ach bhí baint nach beag ag an áit seo le stair na hÉireann. Táimid anso san áit ina mbíodh campa géibhinn Fhrongoch i dtuaisceart na Breataine Bige. Ba anso a coimeádadh iad súd a gabhadh tar éis Éirí Amach na Cásca 1916. Ba bheag a cheapadar súd, is dócha, a chimeád iad, áfach, go mbeadh síol á chur acu Ní hamháin i bhforbairt na réabhlóide ach i bhforbairt na peile féin. Tugadh Páirc an Chrócaigh ar an ngort seo toisc oiread spórt a bheith ar bun ann. Agus tá cluiche caide amháin go háirithe, cluiche a d'imir na príosúnaigh idir Ciarraí agus an Lú. Cluiche ar a dtugadh Cluiche Ceannais na Sreinge Deligny air. Is ar an bpaiste seo a chuir Ciarraíoch áirithe lena chlú is lena cháil. N'fheadar an bhféadfainn cluiche peile a shamhlú anseo istigh anois inniu ach. Ní bheadh. Bhuel, chonaic muid páirceanna níos measa freisin. Chaithfí na lawnmowers a thógaint amach is dóigh liom agus agus na báidí a chur in airde ach tá spás ann anyway, tá tá spás ann, tá sé mór a dhóthain. Tá, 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 tá. Mar sin eile, cérbh iad na daoine seo a tháinig anseo agus canathaobh go gcuireadh anseo iad? Yeah, 1,800 duine a bhí a bhí anseo, 1,800 cime a bhí anseo agus measaim freisin go raibh, you know, tá ceangal ó thaobh an ceangal leis an spórt, leis an leis an leis an gcumann, Cumann Lúthchleas Gael. Bhí timpeall is 300 b'fhéidir de bhaill an chumainn anseo freisin. Agus ceannairí na réabhlóidí ar fad a bhí in Éirinn, abair, a bhí ag cothú trioblóide don impireacht is dócha ag baile. Sin é, sin é, agus daoine ana, ana, ana suntasach a bhí anseo, Micheál Ó Coileáin féin agus Risteard Ó Maolchatha, Seán Mac Mathúna, Arthur Shields agus na céadta eile a bhí ana, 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 bhuel atá ana cháiliúil i stair na hÉireann anois. Agus duine de na peileadóirí is cáiliúla i gContae Chiarraí riamh, Dick Fitzgerald chomh maith. Agus na peileadóirí mar Dick Fitzgerald, sea, yeah. Samhlaigh os cionn 100 bliain ó shin, abair, daoine a coimeádadh i ngéibheann ag imirt cluichí anseo istigh. Láthair spóirt é seo. Yeah, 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 sin é. Agus, bhuel, deirtear go raibh, cad, bhí na tráthnóna saor acu, nach raibh, agus ó idir a dhá chloig ar tráthnóna agus, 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 agus a ceathair. Bhí siad saor chun rud ar bith a dhéanamh, nach raibh? Agus roghnaigh siad spórt, spórt a imirt. Agus an láthair seo, cuimhnigh, Páirc an Chrócaigh, mar a bhí fiú amháin an uair sin ag an baile, cén tábhacht a bheadh le cúrsaí spóirt, is dócha, ó thaobh druileála nuair a bhís i ngéibheann nó i gcampa géibhinn mar sin? Bhuel, is dóigh liom go raibh sé go hana-tábhachtach. Agus nach suimiúil é go raibh sé tábhachtach ón dhá thaobh freisin, toisc bhí gearánta ann. nach raibh na coinníollacha go maith agus nach raibh an bia sách maith do na cimí agus ach nuair a tháinig na cimí anseo agus bhí siad ag imirt peile agus na díograiseacha eile a bhí ar siúl acu, dúradh gur fianaise é toisc go raibh siad chomh maith ag an peil agus rud eile a bhí ar siúl acu ar an pháirc seo go, bhuel, is go raibh sé soiléir go raibh an bia sách maith, go raibh sé sách maith, yeah, agus. Bhí an fuinneamh acu, bhíodar ábalta an caitheamh aimsire agus an spórt a imirt. Bhí, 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 bhí. Yeah, agus níl a fhios agam go díreach cén áit ina raibh sé ach bhí, you know, bhí, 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 bhí Páirc, Páirc an Chrócaigh anseo agus bhí, bhí siad ag imirt rudaí eile timpeall na háite agus nach, agus, agus i measc na comórtais sin nach raibh ráib an, an, an chéad slat ar siúl freisin, yeah, agus skip and jump agus na haon rud eile. Agus Mícheál, Mícheál Ó Coileáin a bhuaigh an, an, an ráib sin agus. Nach iontach a shamhlú go bhfuilimídne seasta anseo ins an láthair seo inar sheas Mícheál Ó Coileáin agus inar rith sé, inar imir Dick Fitzgerald a chluichí peile agus mar sin. Sin é, agus an Wolfe Tone Cup a imirt anseo. Agus bhuaigh Contae Chiarraí an am sin agus Dick Fitzgerald mar chaptaen orthu. Agus pointe amháin idir an dhá. Aon phointe amháin idir na foirne. Ní raibh, ní raibh an-mhéid pointe ag an, ag an, ag an, sa tréimhse sin. Ach bhí, is dócha, brí níos leithne ann sa mhéid is go raibh na, na cimithe ábalta bheith ag imirt lena chéile, go raibh smacht i gceist, go raibh féinsmacht i gceist, go raibh druileáil i gceist agus go raibh caitheamh aimsire ach saghas orduithe á dtógaint acu chomh maith. Mm, yeah, yeah, tá an ceart agat agus yeah, rudaí, rudaí ar an, ar an bpáirc mar a bhí siad sa, sa gcampa féin, an, an aird sin a chur ar an saol agus ar an, an bheatha a bhí acu, you know, chun na scileanna tábhachta sin a fhoghlaim a bheadh chomh tábhachtach níos déanaí, you know, scileanna míleata, scileanna, bhuel, an teagasc freisin a bhí ar siúl acu ansin. Nach, nach iontach é, you know, smaoineamh faoi go raibh an Ghaeilge á mhúineadh anseo agus agus á fhoghlaim ag na daoine éagsúla. Breatnais freisin. Sprid an náisiúnachais is dócha á chothú agus sprid na réabhlóide chomh maith á chothú. Sin é Ollscoil na, Ollscoil na Réabhlóide. Ní raibh Dick Fitzgerald féin ana-mhór, ní fathach fir a bhí ann, deir Dara. Ba é an fear mór é. Pearsa mór, yeah. Sin é agus ba é an fear, an fear mór, the big man, Mícheál Ó Coileáin, ach ea. Ach dúradh freisin go raibh, go raibh Dick Fitzgerald, gur imir sé níos fearr ar an, ar an bpáirc seo nó ar imir sé riamh in Éirinn féin. So anseo a chonaic muid an, you know, na cluichí peile is fearr riamh. A d'imir Dick Fitzgerald. A d'imir Dick Fitzgerald. Aige baile. Chúig bhonn uile-Éireann buaite aige baile aige ach anseo ag imir sé an pheil is fearr ag imir sé. Sin é, sin é. Is é an Páirc an Chrócaigh, is é an fíor-Pháirc an Chrócaigh anseo, is féidir a rá ó thaobh sin. Bhuel táimse go pearsanta fé gheasa anseo i bhFrongoch mar is anseo a d'imir agus is anseo a bhí Dick Fitzgerald i bhfeighil foirne ag imirt agus anseo a bhí an caitheamh aimsire acu. Dick Fitzgerald, laoch i gCiarraí. Iar-chaptaen Chiarraí, 1913 agus 1914. Bhí cúig bhonn uile-Éireann buaite aige fén dtráth is go raibh sé i ngéibheann anso i bhFrongoch agus bhí sé i bhfeighil na bhfoirne. Ceannaire nádúrtha ab ea é. Nuair a luaitear ainm Dick Fitzgerald age baile, stadtar agus déantar machnamh agus cuimhnítear ar an bhfear a bhí ann. Cailleadh go tubaisteach é i 1930 agus ina dhiaidh sin agus go dtí an lá inniu ann maireann a chlú agus a cháil i Staid a' Ghearaltaigh, Dick Fitzgerald Stadium i gCill Airne. Mairfidh clú agus cáil agus oidhreacht Dick Fitzgerald anso i gContae Chiarraí go deo. Is i mbaile Chill Airne, baile dúchais Dick Fitzgerald, atá ceanncheathrú agus suíomh spioradálta na caide anso sa chontae. Pé acu an imreoir nó duine den lucht leanúna dílis tú, tá caidreamh ar leith agat le Staid a' Ghearaltaigh. Agus tá seans Dé liom go raibh an nasc san agamsa ó bhíos im gharsún. Idir bheith ag teacht anso ag faire ar chluichí lem mhuintir nó go dtosnaíos ag traenáil agus ag imirt i ngeansaí Chiarraí anso, bhí Staid a' Ghearaltaigh ceangailte go dlúth lem shaol. Agus i gcaitheamh formhór na laethanta geala a bhí anso agam, Bhí mo sheana-pháirtí, Tomás Ó Sé, lem ais. Más cé na cuimhní atá agat ar bheith ag teacht anso go dtí Stáid a' Ghearaltaigh as t'óige mar leaid óg ag féachaint ar fhoirne Chiarraí ag imirt? Ag fás suas is dócha bheifeá i gcónaí, bheadh gach éinne ag caint ar Cill Airne agus sin é an áit is dócha go bheadh na Munster Finals, sin é an áit go bheadh imreoirí Chiarraí ag imirt. Nuair a bheadh éinne ag caint ar Cill Airne is ar Corcaigh agus Ciarraí really, sin é an caint is mó, sin é an ceann. Cill Airne is dócha croí caide Ciarraí, you know, chaithfeá a rá. Agus is dócha go bhféadfá a rá gur staid samhraidh is ea í, mar na cuimhní ar fad atá againn ar fad as ár n-óige ná bheith anso sa tsamhradh, laethanta breátha, ní i gcónaí a bhíodh sé geal ach grian, Corcaigh is Ciarraí agus siúl síos fén mbaile ina dhiaidh sin. Páirc an Chrócaigh is dócha an t-aon áit eile sa tír seo is dócha go bhfuil atmaisféar. An chéad chluiche bhí an bheirt againn ag imirt 98. And now it's the turn of the Munster and All-Ireland champions. Chéad chluiche agamsa, ní hé do chéad chluiche anseo. Bhí Ciarraí tar éis an Sam a bhuachtaint an bliain roimhe. Knockout Championship a bhí i gceist, bhí an áit so dubh. Tomás Ó Sé from An Ghaeltacht, nephew of the team manager, the great Paudie has brought the All-Ireland title back to the kingdom. Agus an atmaisféar a bhí sé, now ní raibh aon lá maith agamsa an lá chéanna, Dara, bhíos suite ar mo thóin don tarna leath ach. What a reception they're all getting here in Killarney. Is cuimhin liom an atmaisféar roimis an cluiche. Agus chaitheadar na geataí a dh'oscailt an lá san is cuimhin. Yeah, bhí, bhí crowd diamhair, abair, ní raibh aon ticéadaí, bhí ticéadaí ag an ngeata. There's always a touch of the meeting of the clans when Cork and Kerry meet in the Munster Championship. Is just an atmaisféar, Dara, ní féidir leat a leithéid a chothú. Mar iar-imreoir anois agus mar dhuine den lucht leanúna tá deis agat a bheith ar na hardáin mar atáimid inniu ag féachaint sall ar Ospidéal, sean-Ospidéal Naomh Fionán agus ar an Ard-Eaglais thíos agus ar na Cruacha Dubha uainn. Is áit saghas difriúil é mar iar-imreoir agus mar dhuine den lucht féachana nach ea a bheith san ardán anso. Ah yeah. You see ní chímídne in aon chor cad tá ag tarlú istigh ag traenáil. Nuair a bhíomar ag imirt le Ciarraí bhí cead ages na héinne teacht isteach. agus bhí turasóirí timpeall Cill Airne agus bheidís anso istigh. Nuair a tagaimídne go dtí cluichí anois bíonn tú ag féachaint is bím i gcónaí ag cuimhneamh conas a bheadh acu istigh, cén saghas traenáil a bhíonn acu istigh, ba bhreá leat na cluichí san A versus B. Abair an teannas a bhí ann, an, abair chomh cruaidh is bhí sé, bhí sé chomh maith do caid a chífeá riamh agus tá sé sin imithe anois agus níl sé ann. Ach bheinn ag cuimhneamh ar ar an saghas traenáil a bheadh ar siúl acu anois mar tá modhanna b'fhéidir athraithe ach tá an caid fós ann agus ag caint le le lads atá fós sáite ann, an A versus B fós ar siúl anseo istigh agus tá teas ann. Leis an ullmhúchán do chluiche ceannais 2014, bhí fear in airde ar chrann, bhís ag rá ná raibh cead isteach aige lucht leanúna, ach bhí fear in airde ar chrann ansan thall, is dóigh liom go ngearradh anuas an crann ó shin, agus bhí sé ag féachaint anuas ar an dtraenáil a bhí fé rún. Agus nuair a thagann tú anso anois mar bhall den lucht leanúna, conas a bhraitheann tú mar iar-imreoir ag féachaint anuas ar an bpáirc? Tá ana-thábhacht ag baint le geansaí Chiarraí agus is dóigh liom tá stair iontach ag baint le le geansaí Chiarraí agus tá stair iontach ag baint leis an ngort seo agus na haon uair a thagaim isteach agus téim go dtí cluichí móra an t-am ar fad agus bheifeá ag cuimhneamh ar na laethanta a bhí againne. Ní bhím ag cuimhneamh ar an lá b'fhéidir ar an gcluiche atá ar siúl ach na laethanta a bhí againn féin, bheifeá i gcónaí ag cuimhneamh orthu agus agus an craic a bhí agat chomh maith roimis traenáil. So bheinnse ag cuimhneamh ar na laethanta a bhí againn anseo. Níl in aon ní ach seal is dócha. Athróidh an áit seo chomh maith. Déanfar obair fheabhsúcháin agus déantar i gcónaí ar na haon áit. Conas is féidir sprid na háite a chimeád? Is dócha, Dara, má tá is dócha leanúnachas le le foirne caide agus más más rud é go dtuigeann imreoirí an stair atá bainteach leis an áit seo, tá sé tábhachtach. Na seomraí istigh tá tá pictiúirí thuas ar an bhalla, tá sé sin tábhachtach. Na imreoirí iontach, Jack O'Shea, Mick O'Connell, Mick Dwyer, bhíodar ar fad anso amuigh. Agus pé rud atá athraithe, ní tiocfaidh athrú ar an ar an slí a úsáideann siad an gort. Tiocfaidh siad isteach anso arís i mí Aibreán an mbliain seo chugainn agus ní athróidh rudaí mar sin agus sin é an áit dos na cluichí móra a bhí an prapáil is mó déanta anso istigh agus Ciarraí Corcaigh, sin é an rud is mó atá aige aige Cill Airne, Ciarraí Corcaigh agus bheifeá ag súil go mbeadh pé slí nó pé athrú a bheidh ag teacht ar an áit seo, Ní tiocfaidh athrú ar an gcaid. Go gairid tar éis bháis Dick Fitzgerald i 1930, bheartaigh Cumann Lúthchleas Gael Chiarraí go dtógfaí staid ina onóir agus ba Éamon O'Sullivan an bainisteoir a bhí ann ag an am nó an traenálaí agus bhí sé ag obair mar phríomh-mhaoirseoir leighis ins an óispidéal i Naomh Fionnán taobh thiar dúinn ansan agus úsáideadh nó baineadh leas as na hothair síciatrach ansan chun, mar a thuigimid inniu é, occupational therapy a thabhairt dóibh, teiripe shaothair. Tógadh an staid de dhroim allais agus de dhroim a gcuid ama ansan. 70 nó 80 bliain ina dhiaidh sin bhí mísne ag traenáil thíos sa chúinne anso taobh thiar dom ag éisteacht leis an mbainisteoir Páidí Ó Sé ag tabhairt a chuid speecheanna roimis na All Irelands ar fad. Agus sin é an uair is mó a bhraithfeá mar imreoir an stair ag sileadh anuas chugat coiscéim ar choiscéim ó Óispidéal Naomh Fionnán ag éisteacht le Páidí Ó Sé agus ag cuimhneamh agus ag éisteacht le macallaí Éamon O'Sullivan agus na hothair in Óispidéal Naomh Fionnán chomh maith. Tá an stair mórdtimpeall orainn anso ar fad i Staid an Ghearaltaigh i gCill Airne.